Фидӕны дӕсныйады сусӕгдзинӕдтимӕ базонгӕ уӕвын, стӕй сӕ фӕлтӕрддзинад фӕфылдӕр кӕнын. Ахӕм фадат ӕрвылаз вӕййы Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты журналистикӕйы факультеты студенттӕн. Дыууӕ къуырийы сӕхи фӕлвардзысты сӕ равзӕрст дӕсныйады. Уыцы хъуыддаджы сын стыр ӕххуыс бакӕндзысты телеуынынады кусджытӕ. Куыд цӕуы студентты практикӕ, уый абон сцымыдис кодта нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕйы. Йе рмӕджы спайда кодта паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» кадртӕй. Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты студенттӕн райдыдта практикӕ. Фыццаджыдӕр уал базонгӕ сты журналисттӕ, монтажертӕ ӕмӕ режиссерты куыстимӕ. Студенттӕн бӕстонӕй радзырдтой эфирмӕ ӕрмӕг цӕттӕ кӕныны фӕткы тыххӕй. Ӕрвылбон дӕр сын уыцы иухуызон у. Ӕрмӕджытӕ цӕттӕ кӕнынц куыд ирон, афтӕ уырыссаг ӕвзагыл дӕр. Практиканттӕн ӕххуыс кӕны университеты лектор Ганна Яновская. Бирӕ азты телеуынынады куыста журналистӕй. Самый главный объект Телеуынынад куыд кусы, нӕ уацхӕсджытӕ се рмӕджытӕ куыд цӕттӕ кӕнынц, уый фенынмӕ ӕрбацыдыстӕм ардӕм. Бирӕтӕ дзы нырма студенттӕ сты. Мах дӕр ныртӕккӕ камерӕмӕ исынц, ӕмӕ дзы цавӕр ӕрмӕг рауайдзӕн монтажы фӕстӕ, уый изӕры фендзыстут. Практикӕ у ахуырады ахсджиагдӕр хӕйттӕй иу. Лекцитӕ ӕмӕ семинарты рӕстӕг цы зонындзинӕдтӕ райсой, уыдоны практикон ахуыртимӕ абарӕн нӕй. Журналисттӕн ӕппӕты сӕйрагдӕр у уӕндондӕр уӕвын. Цыдӕриддӕр уӕм фӕрстытӕ ис, уыдон дзургӕ хъуамӕ кӕнат. Ӕнӕхъӕн телеуынынады куыст дӕр уӕ бон фенын у. Нӕ сусӕгдзинӕдтимӕ уӕ базонгӕ кӕндзыстӕм, уӕ бон уацхӕссӕгимӕ ӕрмӕг исынмӕ ацӕуын дӕр бауыдзӕн. Практиканттӕ сфӕлдыстадон куысты лыстӕгдзинӕдтӕм лӕмбынӕгӕй кӕсынц. Журналисттӕ ӕмӕ техникон службӕйы кусджыты ныхӕстӕ ӕмӕ фӕдзӕхстытӕ ӕппынӕдзух сӕ зӕрдыл дарынц. Корреспонденттӕ босӕмбойдончма шолома сӕ репортаж саразынбойдончадма фидджогор босанчмохма сӕ флешконам раттын чилинам коситор бохӕссын. Бох проект бойгом кӕнын бойдам, шикодыртӕ сисын бойдонч горӕтудон боколын бойдам компьютеры, Ты уже дарддӕр осамбойда с помощью сеть, сеть хуыйны. Автомаултыл алкӕс компьютерӕн дӕр уже мӕнмӕ доступ, ма сӕ шикодыртӕ къамбойдодон райсымбойдонч, ма сидӕссӕ куыст кӕнч дарддӕр. Практикӕйы фыццаг бон студенттӕ телеуынынады кусджытӕм лӕвӕрдтой бирӕ алыхуызон фӕрстытӕ. Алчидӕр дзы бӕстон дзуапп райста. Корреспондент съемкӕтӕй куы рбасӕм, сӕ кадртӕ бакалынц загоны, мах сӕ уырдыгӕй райсӕм, лыгтӕ сӕ кӕнӕм, басӕттӕ сӕ кӕнӕм. Стӕй корреспондент йӕхӕдӕг ӕрбахизы, синхрон тадихтӕ кӕнынмӕ голос дӕр бафӕрсы уымӕ гӕсгӕ репортаж ссӕттӕ кӕнын. Университеты аудиториты бӕсты телеуынынады кабинеттӕ. Студенттӕ зӕрдиагӕй сӕхи бафӕлвӕрдтой ног уавӕрты. Цалдӕрӕй ма суанг журналисттӕ ӕххуысӕй бавзӕрстой сюжет эфирмӕ бацӕттӕ кӕныныл дӕр. Абон дӕр нын тынг бирӕ цымыдисаг хъуыддӕгтӕ равдыстой. Адӕм куыд кусынц, уый нӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыдис. Нӕ зӕрдӕ дарӕм, ам бакусын нӕ къухы кӕй бафтдзӕн, ууыл. Студенттӕ сӕ фидӕны дӕсныйадимӕ зонгӕ кӕнгӕйӕ тынг сразӕнгард сты. Сӕ зондамонджытӕн зӕрдӕ бавӕрдтой, тынг зӕрдӕрайгӕйӕ алы бон дӕр практикӕмӕ кӕй цӕудзысты, уымӕй. Журналисты дӕсныйад мӕхӕдӕг барвӕндонӕй равзӕрстон, тынг ӕнувыд ыл дӕн. Нӕ сӕрдыгон сессийы фӕстӕ нӕм райдыдта практикӕ, куысты лыстӕг хабӕрттӕ нын равдыстой. Хорз специалисттӕ нӕ цӕмӕй рауайа, ууыл архайдзыстӕм. Студенттӕ сӕхи бафӕлвӕрдтой ӕцӕг уацхӕсджыты бынаты дӕр. Ныффыстой сӕ хъӕлӕстӕ, ӕрмӕг монтаж кӕнынмӕ дӕр ма бавнӕлдтой. Ахӕм уавӕрты сӕ практикӕ ахӕсдзӕн дыууӕ къуырийы. Уыцы рӕстӕгмӕ сӕхи ахуыр кӕндзысты сӕ фидӕны дӕсныйады сусӕгдзинӕдтыл. Хуасдзауты Алинӕ, ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.